wishes for the efforts of your company to continue supporting the publication of well, new thoughts, possibly unconventional thoughts, but all of them needed for preparing a better future. Wycena spółek giełdowych zależy w największym stopniu od tego, jaka jest przyszłość tych spółek giełdowych, a przyszłość ich zależy również od losów świata, dlatego jesteśmy podekscytowani tym, co dzisiaj usłyszymy od jednego z najwybitniejszych ekonomistów naszych czasów. Ceux qui sont intéressés par leur avenir à lire le dernier livre de Michel Cantu, Vers le monde en 2050. Il nous présente à partir de quelques très grandes tendances. Donc à travers ce programme concernant le débat d'idées, nous cherchons à promouvoir et à souligner un regard différent peut-être de celui qu'on a l'habitude de voir, d'entendre, des idées à la française qui s'inspirent de l'exception culturelle française et qui donnent à entendre et qui suggèrent des réflexions peut-être sous un angle différent de celui qu'on a coutume d'entendre et de voir. Zobaczyłam, że to jest ten dawny Michel Cantu, pełen energii, chociaż wiele lat starszy w porównaniu z tym, jak go poznałam. I myślę, że swoje poglądy wyartykułowała w tej książce, w której mówi, jakie są przyczyny sytuacji, co nas czeka. I oczywiście te rozwiązania. Troszkę one są idealne i powiedziałam idealistyczne, no ale oczywiście jeżeli to mówi człowiek, który tyle rzeczy wcielał i który wymagał wcielania, to wierzę, że one są wykonalne, aczkolwiek bardzo, bardzo ambitne. J'ai vu à quel point il était amoureux de ce pays, qu'il a contribué à rebondir à la fin des années 80 et pour lequel il considère qu'il constitue un exemple de réussite, de recovery et de rétablissement d'une économie de marché. Le débat d'idées, la diffusion de l'expertise française sont au cœur des missions de l'Institut français. Nous sommes ravis, pour la deuxième fois maintenant, de pouvoir nous associer à la société Fondo et à son dirigeant, M. Andrzej Bykowski, pour promouvoir et valoriser l'expertise économique française en la matière. Często w debatach publicznych jesteśmy ograniczeni przez własną znajomość pewnych języków, mimo że często rozmawiamy o problemach, które są wspólne dla wielu krajów bądź dla całego świata. I właśnie idea programu IDE 21 polega na tym, że dzięki tłumaczeniu książek, dzięki organizowaniu konferencji jest okazja, żeby iść poza granice znajomości własnych języków. Program IDE 21 jest o tyle ciekawą inicjatywą, że mamy okazję, tak jak dzisiaj, zapoznać się z myślą francuską, kiedy zazwyczaj mamy do czynienia z literaturą anglojęzyczną, jest ona bardziej powszechna. Dlatego uważam to za świetny pomysł, że możemy zapoznać się z myślami wybitnych europejskich autorów. Muszę powiedzieć, że niezwykle przyjazna osoba, niezwykle rozumna, mądra i to spotkanie dla mnie ma ogromne znaczenie i cieszę się, że spotykam go w tak dobrej kondycji i z takimi nowymi ideami, zupełnie jakby się nic nie zmieniło w ciągu tych 30 paru lat, które minęły od czasu, kiedy miałem okazję poznać go właśnie jako dyrektora generalnego Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Piękna postać, piękne pomysły, czasami może idealistyczne, ale chyba we współczesnym świecie są potrzebni nam tacy ludzie. Fundacja GPW współorganizuje dzisiejszą debatę, a tym samym zaprasza do dyskusji z tym wielkim autorytetem, który zwraca uwagę na problemy obecnego świata, które mają wielki wpływ na działanie gospodarki oraz rynku kapitałowego na świecie. Michel Cantu est pour moi plus qu'un économiste, un philosophe qui nous permet de développer des visions dans le futur en ayant aussi la sagesse des valeurs du passé.